Hamsugo norok jotono. Tabuk khe chwng mwkhwtwng kholna thang tongo, mane muya phaina bagwi thang tongo yango. Hinkhe tini ang barao thang paisinai bwlamani bagwi. Eko mwkhwtwng kholna bagwi thang tongo. Ani camera rok norok kisa lori rok nuk manano, ignore khaidi do kisa. Tamni hinkhe camera hamya, phung aisiri siri ani mokol dui tokha. Yango chini moso bari. Chini borak, borak o thanai borak, borak muya no sisini ang nung tini phunuknai. Phung aisiri siri muya phaina bagwi thanglai tongo. Nai tong tong ang thai phunuknai. Adi ang ta vlog vlog nai tini tamni hinkhe mwkhwtwng kholma kisa norokno phunuknai bwla. Jungle hai re, naidi. Thanglai gwnai. Ma phelek phelek se. Oh my God! Khachi kaham khachi. Ei dadu hai tong. Than than. Mo dadu khara pachi thum hai kha. Chwng khe tabuk se hai muya phaina bagwi. Phungni 7:30 bai. Bui muya phai tlang thang bai khe do, o jaga o phaijak se hwnkhe hai man nai tong manya. Eko. Mushroom. Je kaham kaham khe chokjak nai. Mukhai haino nosto wngjak se bisingo hamya wngnai. Kwrwi. Bwkhwnai mangkhung se haijago. Watanjak ekdom pura haino mar wng tongbaikha. Mo khauna. Mankha. अरे, यहाँ बारिश आ रहा है, गाइस, बारिश आ रहा है। Adi kisa kisa hai tongo hai ban chwng kisa mwkhwtwng rok tei kisa nai twlangna hwnwi ang tong tongmani. Ani video norok srai srai de nuk tei srai srai de nuk sari do. Tangwi ang jeswk phano video kaham khe upload khaidi, high quality o edit khaidi. Saisi mali ang niji niji na tamo wngkha ani video quality. Adi hai tongo siri siri. Ani cherai phuru school thangmani lama. Bo le kwrwng. Torogo thangwi balok suka. Yango bara saka. Chini yango khamata. Chwng bo jaga thangwi tong hwnwi norok uansugwi tong mano. Aro phunuknai. Mankha hwnkhe phunuknai chwng bo jaga tamo khaina bagwi se yango. Bolong bolong. Nai tong. Wa o se iko modo bini kun phan se kwrwi yango bo. Yango bo sumui achai tong. Musuk bangmani. Omono no nahana hai obono. Tamsari baksa kobono bati ma rok hinai je saimya rok khe da. Hwnkhe teisa baksa no ang kubuni baksa borok ni vlog rogo nugo ta. Mane amo bongayang rok hinwi phano mano chini yang hwnkhe je bwlai gwnang abono hwnkhe bokong chao do mui morong tei omoni bwtwi no chaya malo hinwi ta baksa baksa ni yang khe tei bwlai gwnang ni no buphang kotor hwnkhe oko. Chama nugo bwtwi hwnkhe mui hwnkhe chwng sani batima, batima hwnkhe eko twi o to same no do, but eko o jaga o je bwlai je mui morong to bwlai tongo, batima hwnkhe bubar wngo bubar. Ang abo ang Age nana song bai hasugo thangma pore saimankha da. Tabuk khai to tak to saimankha. Age phuru ang bo saimanya tongmani. Hwnkhe je bubar gwnang amoni khe bwtwi chao, je bwlai gwnang amoni khe bokong chao. Muitu narwkdi. Paiwi chamani slai, rutugwi chamani jotoni slai hamkugo, tamni hinkhe rutugwi chamale nwng bo jagani kholi chong abo nwng se saimano hai de bana, mane khe nwng kaham jagani no kholi chao nwng nijele boro hamya no nijebo khiklaina muchungna ba hwnkhe tei paiwi chama rok le boroni bo twi tongkha chwng saibo manya. Khwichang bwthai paithak ang norokno phunukha khwichang. Khwichang sap sap sini comment khai sala. जंगल ही जंगल है हमारे गाँव। ठीक है, guys. Nijini para jeswk phano bolong ya ba jesa phano wngdi. Nijini para tongthokma tei buini para no kebo tongthokjak hai re. Chini para jeswk phano mane sama kok chini slai buini teibo lama kinar kinar rok kwrwi diba hwnkhe. Chwng ah jaga thang phano chwng tongthokjak glak, tamni hinkhe obo chini achaimani kami. Aboni bagwi chwng nijini para no tongthokjago. Hinkhe tinini vlog amswk no wngsinai. Tata!